Siphinde samukele maswati lamahle kilolu hlelo tibekele sive lomuhla kusihlwa ligama lami ngumlando ungakabethula sesihlelweni maswati lamahle ingabe indzaba yalomhla ithini kwena lomuhle nitawukhumbula ukuthi sike saba netigigaba letitsite eveni lasekhaya eSwatini kanti ke lomhla siyawunithatha sinifake kulesinye isigigaba kunatsatse lokhala ngekuthi kunemali lebeke fanele ayithole imali yamasalamisi mane ke imali yagcineke ingakangeni uthi wakhokha imali lenganga 1500 wayimikisa ejayeni lelitsite lebe kufanele limsite ukuthi athole imali lengalinganiselwa ku 15000 uthi dzathe washayeleka esakeni asisive kafisha indzaba ukuthi ingabe ithini kuba ngumntalilo okhulisa abantwana yedwa kudla emandleni nasengadini kanti nemicondvo kuyadzinga ukuthi usimame ngale kwaloko uthi khanza sewuwelele etingibeni nakumathabela ngodi lobu ubuhlungu lobuvetwe ngudzadze walapha esipofaneni loneminyaka lenge-33 longakathandzi kuvela lothi waya kuyawufuna imali yemasalamisi kumuntu wabhadala imali engango-1650 emalangeni toti namuhla solokude imali uthi wabona bhuti abhalile afake etitfombeni enkundleni tekuxhumana kafacebook asho ukuthi yena uyakhona kuniketa imali leshishako nembala-ke ngekuhlaselwa nhlupheko sesithi wavele wathatha inombolo washo alidonsa licingo uthi nembala-ke bakhuluma bevana bhuti wathi akete nemali engango-1500 emalangeni uthi-ke wabashona khona nayo imali uthi wafike wamngenisa endlini lakholelwa ukuthi indumba yakhe lapho wafike wakhulunyiswa nalangakubonanga lokwamtshela tinkinga takhe letingato nekuthi yini lekumele aniketwe yona uthi bhuti wamnika libhodlelana ntiwasho lathi kutawukwenta kokuthi nakavukanga kusasa sana 15000 emalangeni uthi nembala wenda njalo kodwa azange yafika imali uthi wathi nakamtshela wathi bhuti akangete imali engango-150 khona lokushodako uthi wavele wenda njalo kodwa solo imali kude kufika mangifika le ekhaya lakhe wangifaka endombeni wathi udongentela dindvo nje ukuthi umuntu uba nemali and then mangifuna ngashiya 1.5 wanginika lalibhodlelana nali nanakuthi washo kwakhe nawo wathi ke ngakusasa ekuseni ngoba mina ngayemini wathi ngakusasa ekuseni ntabele libhodlela lidele 15000 ngishiye 1.5 mina angifuni ukuye ngasesi futhi bengithi ngidayitfola yona ke cha bengithi ngidayitfola ngifika bengithemba ukuthi hayi ngidayitfola uyababuka abanye bayipostile imali igcwele kumabhaskiti igcwele kwameni hey imali emalini hey yesise ngalapha hey khanzani nkonto ngalati hele titi nengala ngalala kuna sofa ungenhlathi kwesofeni ngalala ke kunekweti pokolo kubekola tikole tafula sekunye sisi naku lokulapha lokukhulumako kulapha ekoneni kuze ngibasiswene lihiya lelibovu kukhuluma mkhulu nje noma ngemkhulu noma bafaka irecord lakhathi kulokwendlo ngathi kwakhiwe njengesilulu sekutelela inkukhu nedi kuna sekunemlonyana shuthi lomncane natulu nedi vele bengibonyo kepha uyakubona ukuthi kwakhiwe ngelikhwane phela uyakubona hawu kuyakhuluma ke kona lapha ekhathi make mawuthi ke ngoma kwakhuluma phela kimi kwathi hey gogo utofuna lisito wena yebo lisito lemali yebo kwathi kulomfana akanganginiki lijiva nering akanginike libhodlela sikhulumisene naye bhuti lathi sisi ngamthembisa le mali yemafilimu kodwa ke waveta ukuthi konke lokhu lokukhulunywa ngisisa kusilonani liciniso kodwa ke uthembisile ukuthi kutawushaya ke insimbi yemfica kusasa ke ngemsombuluko utabeke samnikile sisi imali yakhe mahle thathe ukhala leti smartphones uthi wanikwa lebekangacabanga ukuthi ke utakuthola kanti bekufanele kuvuke kuna 15000 laphana ke khathi kulela bhodlela ngabe ngone lomuhle ngekubuka kwakho bongamthola in 15000 lapha kuleli bhodlela noko maswatla mahle thathe wathi sekude nalokunganani la kufunako so ufuna imali lenganga 1.5 ibuye kuye njengoba ke bavumelana tivumelwano tase akusahambi njalo maswatla mahle tona ke nithathele temsakato tase ke uyachubeka uyayithathisa yona ke indzaba kuva ukuthi ingabe dzathe imali yakhe ugcina ayitholile yini kuthiwa ke dzathe washaya ucingo waveta ukuthi umnakethu bese uyayibuyisa imali ngalokufisha asesive maswatla mahle indzaba ukuthi dzathe indzaba ichubeka yafika phi
Endzabeni lephumile emalangeni lendlulile kulomsakado yadzatsa wasesiphofaneni lobekakhala ngekuthi waya kuyofuna imali yemasalamisi kulomnye bhuti wakumathapha. Umsakado wacumana naye ibhuti lebekakhala ngaye sisi lowachaza ukuthi sisi vele uyamati wefika kuye kutofuna lusito lokuphakama empilweni hhayi imali yemasalamisi njengoba asho yena. Kodwa-ke wathembisa ukuthi utambhadala sesimali yakhe lefika wayikhokha nembala sisi ushayile waveta kokuthi bhuti soyibuyisile imali yakhe. Okay, sisi uyibuyisile shame imali yami ibuyile kimi. Hayi akasewafona manje lakushilo nje ushithe okay sisi ngiyabonga nami ngathi naye ngiyabonga baba. Kodwa-ke yena nasikhuluma naye waveta kokuthi kahle kahle tivumelwane tenu betingekho la kuthenini utawuvuka sona 15,000 wathi nje wena kuye boyele ukuthi ufuna kuyophakama empilweni nasebhizinisini kuphela. Unemanga awunemanga lo muntu lapha ngilalele laba ngifrendele bantu unemanga lo muntu unemanga angisokhomba wona lobugebengu wona lokuthi bebuyisa phela ube bekuqiniso kabuvele wathi hayi asichubeke kulebe. Yahamba-ke kanjalo indzaba Maswati Lamahle uthi Dzadze yena akayithembi yonke lento liyakhulunywa nguye la lebebavumelene naye kwekuthi batawunikana imali lenganga 15,000 lokuyimali yemasalamisi. Umbuto wami Maswati Lamahle kini ikhona yini vele imali yemasalamisi nakokuthi naku Dzadze kubonakala kwangathi yena akayitholanga wena uthini ikhona yini imali yemasalamisi noma yikho angithathelo selayinini tibekele sive siyakwemukela. Uphangseke uyangilahlekela umbukeli wami la imbukelo ecala lobe yashaya khona ke ehlelweni tibekele sive aphendula yona ke indzaba kepha kukhona lomunye longena ke ehlelweni tibekele sive lishonile. Hello? Lishonile ma. Hello? Lishonile ma. Yes, baba njani? Ngiyaphila unjani wena? Ngikhuluma nabaka Channel S mas. Uka Channel S ma ke ehlelweni tibekele sive siyakumukela. Ayika? Ya asikhona ke ukuthi sitholane kahle nembukeli la ukhona ka Channel S ma ke ngathi noma usekhona emsakadweni. Yeta nguba mina ke. Ngiyawuthemba abafana bakithi bawungilungisela kafisha ke nangabe ke mhlawumbe ke inkinga ingakimi kepha ke ngiyawuthemba ukuthi tonke izinto dihamba kahle njengoba ngiyakhona kwekuthi mina ngimuve kahle make la ngiyawuphenze ngithathele omunye ke umbukelo eselihlelweni tibekele sive kwekuthi ngabe yena ke uphendula uthini ngemali yemasalamisi 15,000 bekufanele avuke akulela bhodlela elihlelweni tibekele sive siyakwemukela. Yebo mla. Lishonile baba. Lishonile mntana mntane baba. Ngiyaphila unjani wena baba? Ngiyaphila nandodana. Ngishaka lapha nezweni baba. Kude lento imali yemasalamisi kude mntanami hloko. Nawufuna ukuhlupheka ubolandela labo bantu labo empilweni nje kwethu. Awuhluphe kuze utati kude mntanami imali onguthola wangasebenza baba. Lana ngusibonga nje usilozilani labe edlale ngale ntombatana sizayibuyisela le mali mntanami sibonga nje lokho nguloko umfana wami. Sibakhulu babe kushayele emsakadweni kanti ke umbulo umsakado ya emhlawumbe kuyaphendula yona ke indzaba lesikhulumisa lo mhlala pha ihlelweni tibekele sive kuyakuba kucela nje kuye umbukeli kwekuthi ngenzaba yaso isikhathi uyawuthi ke nakangena emsakadweni nangivele kumbamba vele yakhaceke yona ke indzaba yakhe ngoba ke uyawukhanza kwekuthi sesiyadleka sona ke isikhathi nangibamba nje umbulo umsakado vele ke ungena ke khona ke indzabeni kude ke sitawukhona kwekuthi sigijime sijake sona isikhathi ngaphandle kwaloko ngiyawuchubeka ngithathele omunye umbulo umsakado njengalokho sowuphendvulile lo lesuka kuye lomuhle siyakwamukela lishonile. Hello. Lishonile make. Hello. Lishonile make ungavela ungene endzabeni. Yebo ngishaka vele zizweni. Nithi ayikho imali yemasalamisi bantu abayekele kuyengeka. Nyalo vele dikhathethi mdaba Christmas wonke umuntu ufuna imali. Mawufuna imali Colo betela kulonako ngetetele uchubeke uphile. Kepha yemake uthi mhlawumbe lo lebeka ucela kuyele le imali yemasalamisi usikhona lokungihamba kahle la ngakwendanga. Nawubuka ukhona invele noma kude. Kude nje into la yenda bekafuna kumnonka wasuthola ukuthi lo make uhlakaniphila sabona ukuthi uyam-expose wasuyakhona kumjikisela imali yakhe. Kuba kazange am-expose benyeke imali yami ibuyele emuva. Sibakhuluma ekushayela emsakadweni inzamba mayibendle.
Siyabonga. Mbukelo msakato ukhala ngekuthi la uva kwangathi make wa exposeka make mhlambe ke nali libhodlela bekufanele kuvuke kuna 15000 laphana ke khatha ngathi ke ukuthi kumbele libhodlela njengaloku nilibona mhlambe ke beleyo umfaka njalo 15000 laphana ke khathi kepha bekufanele kuvuke kuna 15000 lapha ngithathe lomunye umbukelo selayinini sive ukuthi ngabe yena uthini ihlelweni dibekele sive siyakwamukela. Ya ungilaleleke kumabona ukuthi umbukelo wami ngaleso sizathu singeke sikhone kwekuthi sivane kahle naye la ngiyogijima ngithathe lomunye umbukeli lo selayinini sive kwekuthi ngabe yena uthini dibekele sive siyakwamukela. Hello. Ishonile baba. Uselayinini. Uselayinini mnakethu. Hello. Uselayinini mnakethu. Zikhona ninjani bo? Ya asikhona ukuthi sivane kahle naye ke umbukeli la ngiyawucela nje ukukhuthata yena umbukeli kwekuthi avele ke ngene endzabeni mina ngoba ngumthatha kahle kakhulu la elihlelweni dibekele sive siyakwamukela. Make wami. Yebo msakazi. Yeye msakazi. Ngiyabonga mina. Kuthi lo sika inese le mali. Sisaqala nisitshela lo simuntu ngubani wakuphi sitokwati asole ndzawo ngobe sesinengi letigebengu kumele sithathe ukuthi wakuphi indzawo lo mprofect wemanga nangogada imali tebantu. Hey Nkosi yami sibonga nje ukuthi sisi uNkulunkulu amuphe inhlakanipho. Siyasithanza indlela letijubelako kani asinalo lisito lokujubela Nkosi yami kuyingoti ulowo nje msakathi wami ngiyabonga. Ufuna kumati ukuthi wakuphi make ufuna kuyakhona yini? Mbukelo msakato ke uthi ufuna kumati kwekuthi awakuphi angimati ke kwekuthi ufuna ke kubheka khona yini noma ufuna kwenda njani la 76073020 ya WhatsAppela nakhona lapho ushiya umlayedo wakho ukuthi ingabe wena uthini wayiphawula uyithini na indzaba lengaka lesikhulumisa lomhla lapha emsakatweni ngiyawuthatha yena kumbukelo selayinini wayilike ngisamele nawo ke ma message leni yongisendela khona ka WhatsApp nangabe ke kusho kwekuthi awukhona ukungishayela ude ma minutes kepha ke nyalo lishonile langa mhlawumbe ke ma data into lekhona nongena laphana ke ku social media uyakhona kungichecka kungibukela live Facebook channel S-Maswati TV mina nawe siyawukhona ukuthi ngwanele umuhle la sichumana uyawukhomenta ke nakhona lapho noma kanjani comment yakho ngiyayifunza ukuthi ngabe ke yithini kanti ke lesikhathi manje ngiyaqhubeka ngithatha umbukelo ongishayelako ehlelweni dibekele sive siyakwamukela. Ehlelweni siyakwamukela. Ya asikhona ukuthi sitholane naye ke umbukeli wami la asengijime ngithathela bangibhalela ka WhatsApp sive kwekuthi ingabe nabathini umbukelo msakato la uthi unjani bhuti emlandvo ayikho lento yemasalamisi yonke imali kumele uyisebentele lo sisi kube bebathite mhlawumbe ke akabulale umuntu bekatambulala ngenxa yekufuna imali silambile simaswati kodwa singathathi tintfo letine bungoti ngoye kombukelo womsakato la lobeka kombono wakhe ka WhatsApp lomnyeke uthi naloma ke abelahlekile abengasitwa noma ke abengasitwa ngumuntu lohlala kumathapha sike sive noma ke uthi sibe sive sikhala nga DR manje ke yena ke ufaka ligama ke lemuntu la ngeke ngilifunze uthi ke la umbukelo msakato le calamba naye abethi wenda timali temasalamisi nalamhla usenya noma ke useya ngoba bagcina bam expose naye ya umbukelo msakato ke la ngiyasola ukuthi ubhaleka sathuthumele kakhulu ngaleso sizathu mhlawumbe ke bekahleke yashiya ke lamanye amagama lomnyeke umbukelo la uthi lishonile bhuti emlandvo uyabona lento le Nkosi yami ayikho lokukhona nje ukuthi sidliwa timali tebantu egameni lekuthi seswelwe ngoba indlala mhlawumbe ke idlisana ya kuneligama lalibhalile kombukeli la nalo lengivakwa ngathi ke liyahedla ngeke ke ngikhona ke ukuthi ngilifunze khona ke emsakatweni kanti ke lomnye umbukelo umsakato la uthi kude imali yemasalamisi yonke imali inalusi uthi ina la isuka khona nalapho ikhona and is government by the laws there is no law let's see from Lisalamisi to Channel S
Yeah, umbukelo msakato ke naye ke bekaphendula la. Lo mnyaka umbukelo ukuthi everything is possible if one strongly believes. Ushiya ke ngaso silumbi noma ke lo George uthi konke ke kutawendeka nangabe ke mhlawumbe ke wethemba noma ke lithamba lakho lingilelo lesedula. Ngijime ngiyawuthatha lo ngishayela u7607 3020 usemsakatweni siyakwamukela. Hello. Lishonile ma. Hello. Siyakwamukela ma. Yebo bhuti njani? Lishonile ngiyaphila unjani ma? Ngiyaphila manje bhuti yathi lo sisi mina ngiyamncestela kabe ncesi ngalo demon lelamhlasela lesigebengu lesi. Usho ukuthi yena lelibhodlela belingagcaba le mali lengaka leli lincane kangaka. Vele lo bhuti lo butsotsi lona kufuna smart because singanokuya kuye. Kukhona yini la uvame kuyakhona manje? Ya babukeli bemsakato ke bangivetela letinye tizaba indirectly uthi ke kufuna abamadi ukuthi abangadawuya kuye ingabe baya kuphi mhlawumbe ke lapho into ebahambela kahle khona ngiyawuthatha lo mnyumbukelo selayini tibekele sive siyakwamukela tibekele sive siyakwamukela ya umbukelo wami ke la mhlawumbe ke uyashaya ngiyabamba uyabinza yangathi ke ukuthi mhlawumbe ke sitawuvana kanjani naye la no ngiyawuchubeka maswati lamahle ngithathe dona ke dincingo ku 76073020 na imali bekufanele igcwale 15000 kepha ke 15000 ugcine ke yangagcwali mhlawumbe ke make wasuthi akubuye 1.5 wami mhlawumbe ke ngwanelo muhle asathi ukuthi kusebenza kanjani ngithathe ya lo selayinini tibekele sive siyakwamukela sikwamukele enhlelweni lishonile baba yebo mfana ngothi ngishaya ngilakamanzini emnakethe labantu laba bayasebenza ikhona lento manje ukuthi make kukhona la kufihlako so uveta lo ngathi kuyamgaqatha beka yaphi uma kwakungekho indlela le kanjalo uyayathi mnakethe lento uyayathi abantu abaningi bayayathi manje ukuthi lona uwashayeka nje ukuthi uthola umuntu longaconzi kahle nalo kunene asiva ukuthi umenjani yena futhi ke lo lenyanga noma umprofit akakhoni na ukuthi bekela kubeka make kuphela lo sisi lona sigebengu kwayena mnakethu ikhona yini imali yemasalamisi mnakethu ikhona yini imali yemasalamisi ikhona mnakethu ikhona labanikati labakwendako lento bakwenda ngebuciko lobutsite hayi laba labo babili nalona lo make nalenyanga yakhe laba bebasekudlaleni ngekwesalamisi bukhona laba labakutholako banenge lesibabonile bakwenda kepha ke laba lababili vele digebengu laba lokusho ukuthi dzadze naye umnakethu lebekufanele alethe le mali abayati lento lebebayenda ya mbukulo msakato ke la so phangiseke uyahamba kanti ke maswathi lamahle ngiyawuthi shaku ngiyawubuka ukuthi ingabe mhlawumbe ke labangibukelako laphana ke ku channel S- yamaswati TV kiyo ke mhlawumbe ke li page lethu ke la ka Facebook lapho maswathi lamahle si live khona sikhulumisa yona ke lenzaba bathini kanti ke ngwanelo muhle ngiyavele ngigijimela ngiyawuthatha yena ngwanelo muhle Sanziso Brazo Ngqamane uthi kude imali yemasalamisi usho njalo Sanziso lo mnyeke uthi nguyeke ngusibongkhosi Coleman sibongkhosi Coleman uthi lento yemasalamisi uyayithatha ibuye ibulale lo mndeni lo mnyeke ngwanelo muhle Dumsani Jetro Dlamini uthi bantu abafune Jesu yemlandvo kuze batawusitakala akabe ncesi sisi Ngibokela bangibhalela maswathi lamahle laphana ku channel S- yamaswati TV ngenzaba yemali mhlawumbe ke liyashiwa ngizathe yamasalamisi kuye ke umnakethu lothide lebekathide utamfakela 15000 ngemva kokuthi yena nje abeke ihlavana luthalbe 1.5 noma ke 1500 wemalangeni angithatha umbukelo selayinini ehlelo tibekele sibe siyakwamukela Hello usemsakatweni baba Hello usemsakatweni mnakethu yebo sir ya
Ninjani mna? Ngiyaphila unjani bhuti? Siyaphila. Yimna ithu le nto lena emasalamisi ikhona. Ikhona ikhona imali yemasalamisi. Ikhona mna ithu into emasalamisi magundzwane ini kukhona letinto. Kusebenza kanjani ukuthi wena uyakufuna yini noma uyakholelwa yini? Mhlawumbe mina kethu ngekuva kwami noma ke nawumve kahle ethathe uthi le mali beka sure kwekuthi kutawusa ikhona kwasayingekho. Angeba bhuti. Thathe uthi nakakhuluma lapha beka sure kwekuthi le mali kutawusa ikhona kepha lokwakwendekanga. Uyathi ukuthi le nto kanjani na bhuti? Ngicela labantu labenda le ndombamba. Bese kuba khona laba bese baqola labantu bayabadla. Bengazi ukuthi nabo bayenda kanti ngibona abakhondo kwena. Bathathe le mali kumasinyane. Angikuze bathi uthole something nawe ufuna ulahlekelwe something. Yeah. Labo nje bese kuba indlela yabo yokudla. Kanti abakhondo. Kivakala nakethu siwakushela emsakadweni. Njengoba masotla amahle ngiyobukeke labangibhalela ke khona ke ka WhatsApp la kukhona ke ngiyawuvele ngisho ukuthi mhlawumbe ke banayo ke inombolo yamba khona ke ngibhalela direct kanti ke labanayo inombolo ye studio 76073020 nakhona ke bayongibhalela khona ngiyawufunza dona ke mhlawumbe ke la ema messages abo ukhona ke mbukelo umsakado longibhalela ko la uthi ikhona imali yemasalamisi kuthi sisi wathola umuntu lo wrong. Ngabe lo right ngumuphi ngisala nalowo mbutho ngijibe ke ngiyobuka lomnye umbukeli la uthi noma ke uthi simaswati asesifunzeni kute noma ke uthi kutetiswa noma ke kutetiswa ngilonako from make mlangeni noma ke make mangwe ndinda ya nombuko lomsakado kwela uthi asifunze mhlawumbe kunetiswa ngiloko lo lesinako lomnye ke uthi kunjani bhuti Mlando mina ngithi asimcoleleni naye lo sisi abendiwa liphango kubi kulamalanga umbuko lomsakado la uthi kude imali yemasalamisi ungayisebenzeli noma ke ungakayisebenzeli indzawo ya lomnye kumbukelana uthi imali yemasalamisi ikhona yini kane kuthwala lomnye kumbukelwa umsakado la uthi unjani Mlando labantu bayayenda lento manje lo make yincane le mali yalo make layibhadele lomnye uthi lento le ifana nekuthwala kanti ke lomunye ke umbukeli wemsakado la uthi masa luthi ke makho sonke Dlamini lapha kalobamba akabe ncesi lo sisi Shem lento yala masalamisi ikhona but yona wadibana natsotsi nje vele letikhathi no uthi yena wadibana natsotsi vele letikhathi leti asiticapheleni maswati stophela imali ayisetshenziswa noma ke uthi iyasetshenzwa nediswa nguloko lonako Angijima maswatla mahle la ngiyawubuka yena ke longishayela kwelicingweni 76073020 sive kwekuthi ingabe umbukelo umsakado uthini usemsakadweni asikhona ukuthi sivane kahle naye ke umbukeli la kulandzela kwekuthi ungithatha straight from mabona kuthi info ke lelikhulu kwekuthi iyendeke angithathele omunye longishayela ke lihlelweni tibekele sive siyakwemukela usemsakadweni Hello Mathu lishonile maki Hello baba usemsakadweni maki mfana sanida ukhuluma nje kudlangubo mina langikubuka Mathu kude imali betawugqwala ibhodlela njengalokubazo utawulanza into itoni qesa lo mndeni lakhayanya ngiloko nje mfana Simakhuluma kushayela emsakadweni inzamba imbendle uthi make kude imali lengagcwala libhodlela kanjalo nje uthi amaswati akacaphele kungenjalo atawuphela angisathu mbukele selayinini lihlelweni tibekele sive siyakwemukela Yebo futhi lishonile make Siyanivusela futhi ngibona le ndaba yemasalamisi
Ubona banika tibayo bathi lengingakusho ngendlela Maswati noma ngabe ikhona lento yemasalamisi bathi kuba nemngoti phike lesabenda kumuntu ukhambe ukuthi sisi beyangayithola le mali thola lilanga sekwenteke into lempilweni yakhe lengakuqhuda nje ezeMaswati imali ngisheshako asiyigwele kunginyalo sisuka kubofazana futhi thina kakhulu labasikade siskemeka kakhulu Sibakhuluma kushala emsakadweni uthi make imali yemasalamisi asiyicapheleni ingabe wona ngwane lomuhla ngathini ngangishela imessage ku76073020 ka WhatsApp ngiyovele ngigijime ngiyawubuka ke labangibhalele ngoba ke licingo lwami solo libhanyate njalo babukele bemsakado la bangena ke bangenile noma ke bawangenisile ama message ka WhatsApp lo mnyeke umbuko lomsakado uthi yebo msakadi ngusidlani lo kude inyanga lengakwakhela imali naye nje kude ngisho sicathulo nje ngale nyanga umboko lomsakade lomunye la uthi msakade ngifuna kulungisa nangu yabhudi loshayile lothi make akangivumanga noma ke uthi akangivinanga lokuthide ngithi kuye ukhuluma lide mani udumisa sigebengu Mlando tshela lo make azame iBitcoin neForex ya umboko lomsakade ukuthi ke ngitsheleke lo make awuzama ke iForex mhlawumbe ke yona ke mhlawumbe nayo itamsita sibabonile nabo bakhala ingabe mhlawumbe wena lothi akayozama uyayenda yini noma nje mhlawumbe ke uva emandi la ukuthi ke hamba kanjani lo mnyeke umboko lomsakade uthi imali yemasalamisi ayikho noma ngabe noma ngabe ungayabi soze wayithola but wethwala kungakulethela imali nelucky jackpot angikwathi lokho Maswati lamahle kungaleso sizathu ngidawuveda kwekuthi leyo imivo yebabukeli ayisiyo ke imivo mhlambe ke yemsakado ichannel yeMaswati ngesizathu sekwekuthi Maswati lamahle sikhathi kasangivumela ukuthi ngahlala kule situlo lengihleli kiso kulomsakado lengihleli kiwo ngiyovele ngiludedele luhlelo ngidedele indlu ngidedele indzawo ngithembe ukuthi kuhlalisana nani kube ngiloko lokumnanzi nangabe ngwanele umuhlo kukhona la unyatheleke khona ngithembe ukuthi noma kanjani uyawungicolela kepha ke nangabe mina nawe sijabulile ayichubeke yembili insamba mayibe inhle nisale kahle before ingoqale uyebe qala uhambe yokuva kulabevako noma uye kubantu ababonako ukuthi lento loyo yenda itawuvumelana inalesithunywa sakho alamanye amagama labe lesithunywa sakho mhlambe ngiyabekisa siyavuma vele ingenteka vele ngoba lokho kukhona lebona lento kukhona nasithi uNkulunkulu wemimangaliso uNkulunkulu wemimangaliso zadze uthi la sakucela konyalo uthi ibhudi imani yambuyisele imali yakhe ngoba nyalo sokuphele kumthembisa lide ahlamsabisa amsongela ukuthi utamloya futhi lokujakala kwendako kutakwenda lento ukuthi igcine ibulele abantu bakhe sese uthi nayibekathi uyazama ngoba ibhizinisi yakhe ekuthengisa ichicken dust ayihambi kahle nemsebenzi ke kude kanti ke kusifiso sakhe ukuthi amane yakhona kunika abantu bakhe lonke lisuto labalidzingako edinza bente channel eMaswati bikancane